S'il vous plaît, dessine-moi un mouton, hein? Dessine-moi un mouton. J'ai sauté sur mes pieds comme si j'avais été frappé par la foudre. J'ai bien frotté mes yeux, j'ai bien regardé et j'ai vu un petit bonhomme tout à fait extraordinaire qui me considérait gravement. Voilà le meilleur portrait que plus tard j'ai réussi à faire de lui. Et c'est ainsi que je fis la connaissance du petit prince. Enfin, je ne savais pas trop quoi lui dire. Je me sentais très maladroit. Je ne savais comment l'atteindre ou le rejoindre. C'est tellement mystérieux, le pays des larmes. Ainsi le petit prince, malgré la bonne volonté de son amour, avait vite douté d'elle. Oh, j'aurais dû ne pas l'écouter. Il ne faut jamais écouter les fleurs. Mais j'étais trop jeune pour savoir l'aimer. La seconde planète était habitée par un vaniteux. Voilà la visite d'un admirateur! S'écria de loin le vaniteux dès qu'il aperçut le petit prince, car pour les vaniteux, tous les hommes sont des admirateurs. Il salua modestement en soulevant son chapeau. Oh ça, c'est plus amusant que la visite au roi, se dit en lui-même le petit prince. Et il recommença de frapper ses mains l'une contre l'autre. Et le vaniteux recommença de saluer en soulevant son chapeau. Et le petit prince s'en fut. Les grandes personnes sont décidément bien bizarres, se disait-il en lui-même pendant son voyage. La quatrième planète était celle du businessman. Cet homme était si occupé qu'il ne leva même pas la tête à l'arrivée du petit prince. Bonjour, votre cigarette est éteinte. 3 et 2 font 5, 5 et 7, 12, 12 et 3, 15, bonjour, 15 et 7, 22, 22 et 6, 28, pas le temps de la rallumer, 26 et 5, 31, ouf, ça fait donc 501 622 731. 500 millions de quoi? Millions de ces petites choses que l'on voit quelquefois dans le ciel. Des mouches? Mais non! Des petites choses qui brillent. Des abeilles? Mais non! Des petites choses dorées qui font rêvasser les fainéants. Mais je suis sérieux, moi, j'ai pas le temps de rêvasser. Ah, des étoiles! C'est bien ça, des étoiles. Bonne nuit, fit le petit prince à tout hasard. Bonne nuit, fit le serpent. Tu es une drôle de bête, mince comme un doigt. Mais je suis plus puissant que le doigt d'un roi. Il tomba doucement, comme tombe un arbre. Ça ne fit pas de bruit à cause du sable. Alors soyez gentils. Ne me laissez pas tellement triste. Écrivez-moi vite.
qu'il est revenu.